A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni biakna hun zui tawh kituak a i sim Pasian kammalte lungngai le hang thupi mahmah tha hong pia in mailamah i nuntakpih ding zong kisam mahmah hi. Tuni Lai Siangtho masa sungah en le hang Misiangtho Paul in ah Rom khua thuzuite tungah lai a khakna bang ci hiam cih leh, note khempeuh pen Pasian in ah mi siangtho dingin hong sam hi a cih mah bangin, eite khempeuh zong Pasian mihoih mipha mi siangtho ding hong samna thu le Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang Pasian in eite khempeuh upna picinna nei a, upna tawh a kalsuan ding i hih ding hong deih hi cih i mu thei hi. Tua manin ah Lai Siangtho masa sungah ki-et panin en le hang Misiangtho Paul in ah Pasian in keimah pen ama nasem ding, Pasian thu, lungdamna thu tangko dingin hong sam hi. Tua lungdamna thu in bangmah dang thu hi loin Topa Jesu thu, Topa Jesu Khristu Pasian ahihna, eite a dingin na hoih na pha hong sepna, thuman ahihna a tangkona thu ahi hi. Eite khempeuh in ah Topa Jesu hong paina hang, Topa Jesu hangin ah eite in ah thupha i ngah a, tua thupha hangin ah ama hong piak mission nasepnate i sem thei hi ci-in ah Misiangtho Paul in ah hong gen hi. Tua mah bangin ah Misiangtho in ah hong gen mah bangin Pasian hangin, Topa Jesu hangin thupha ngah in, tua thupha hangin ah a nuntakna lungdamna thu tangko, mun tuamtuam ah pai kawikawi Pasian thu tangko in ah thuzui mi tampi um hi. Hih bangin nasepna tawh Pasian thu tangkona, Pasian deihna banga gamtatna, Pasian thu tawh kituak a nuntakna tawh Pasian mihoih misiangtho hong suak hi. Eite khempeuh tuisawmna i sanna hangin Pasian tanu tapa i hi a, eite in ah tatana piuh missionary te i hi kim ciat hi. Tua manin ah eite khempeuh zong Pasian in ama hong piak tavuan, ama hong piak nate semkhawm a, ama ding misiangtho mihoih i hih ding Topa Jesu in ah hong deih hi cih i phawk ding kisam hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang Topa Jesu in ah tulai-a khangte pen a gina lo, a hoih lo khang mi hi ci-in ah hong gen hi. Bang hang hiam cih leh tulai-a khang mite in ah Topa Jesu kiangah bang ngen hiam cih leh na lamdang na ngen uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah Jonah na lamdang lo ngal note tungah hong kilak lo ding hi ci-in ah na gen hi. Ei khanglui thu en le hang nidang in ah pupate in ah lo a khawh ding ciang ahi zong, khai a tuh ding ciang ahi zong in ah ai na san in ah lo ante hoih ding hiam, hoih lo ding hiam cihte ai na san dih uh hi. Tu-in ah khangthak mite in ah Topa Jesu pen, Topa Jesu tung pan ah na lamdang mu nuam hi. Tua in bang hiam cih leh Pasian tapa hi takpi hiam, ama thugen a man mah hiam, Topa Jesu pen Pa Pasian vantung pan hong pai mah hiam cih theihnop man zong ahi hi. Ahi zongin ah hih lai-ah en le hang Topa Jesu in ah lamdang sa mahmah, amau i ngette pen lungkim lo, hoihsa lo in ah gina lo khang mite na ci uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah amah ngiat in ah na lamdang hi khin, Pasian tapa hi khin, vantung pan paisuk hi khin in ah na lamdang kisam nawn lo hi. Tua in ah eite in ah upna nei a, Topa Jesu um peuh leng na lamdang a kisam nawn lo. Topa Jesu in vantung pan, Topa Jesu ngiat in ah Pasian ahihnate tu-in ah phawk a i up ding kisam hi. Jonah, ei le eite in ah i theih mah bangin ah Jonah Pasian in samin Nineveh khua-ah Pasian thu tangko dingin ah sawl hi. Amah in tua lai-ah paina ah a masa in ah na pai loin Tarsis khua-ah pai ding kithawi a, tua lampi ah tuite khangin, huihpite nungin, tui sungah kipai-in, ngapi sungah ni thum sung bang om hi. Tua mah bang Topa Jesu zong han sungah ni thum sung om ding hi cih hong kitheikholsak hi. Tua mah in ah hih Jonah in ah tua ni thum sung ngapi sung panin ah a om khit ciang, ngapi sung pan hong suahtak mah bangin Topa Jesu zong han sung pan ni thum khit ciang hong hing kik ding hi cih a lamdangte i mu thei lai hi. Ahi hangin ah Jonah in ah Nineveh khua Pasian thu a gen ciangin ah Nineveh khua a mite pen kisikin kikhenin Pasian deihna bang nungta in Pasian ah dan pia nawn lo hi. Ahi hangin ah Topa Jesu mahmah hong pai napi in ah Pasian thu gen, na lamdangte a bawl hangin ah mite in ah um tuan lo, na lamdang ngen hi. Tua man Topa Jesu in ah lamdang sa mahmah in gina lo, mihoih lo khang mite hong ci hi. Tuni in ah en le hang Topa Jesu in ah amah ngiat in Pasian tapa hihnate Lai Siangtho sungte ah zong i mu thei hi. Gentehna in Mate lian 3 a neu 17na en le hang Topa Jesu in tuisawpna a san laitakin vantung panin ah aw gingin, hih in ka it ka tapa ahi hi, ci ngiat hi. Tua bek tham loin Marku a lian 9 a neu 7na ah Topa Jesu pen Tabor mual tung a mel a kikhel ciangin vantung pan nungzuite in aw ging za in, hih in ka it ka tapa ahi hi, a thu na mang un, ci-in ah hong hilhna thute i mu hi. Hih in ah na lamdang tampi om lai hi. Topa Jesu in ah mi 5000te a na vakna, cinate a damsakna, dawite a hawlkhiatna na lamdang mu khin napi in ah bang in ah Topa Jesu kiang na lamdang ngen lai hiam? Tuni in ah eite nuntakna zong haksatna i tuah ciang, i gim ciang, i dah ciang, Pasian aw, na lamdang hong lak in, na lamdang mu nuam ing, na lamdang um leng bek sang ding hi, na lamdang um leng bek Pasian um ding in, i cih hun, i ngaihsut hun tam mahmah kha ding hi. Ahi na tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho Topa Jesu in ah hong gen mah bangin ah upna picinna nei le hang na lamdang kisam nawn lo hi. Topa Jesu sungah upna nei le hang na lamdang nisim in ah kimu thei hi, cih tu-in ah hong hilh hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah gentehna hong gen lai-a, Jonah long a gentehna na lamdang dang hong kipia lo ding hi. Ni tawm ni ciangin ah Nineveh-te in ah Nineveh khua um mite note thu hong khen ding, leitung lamah um kumpinu note thu hong khen ding hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh Nineveh khua mite in Jonah Pasian nasem, Pasian vantung pan hong kumsuk Topa Jesu hi lo, hih Pasian nasem vanzat khat nangawn in Pasian thu a gen ciang amaute kikhel Pasian um hi. Leitung lamah om kumpinu in Solomon mipil, Pasian i pilna piakpa Solomon i thu a zak ciang tua thu pilna za nuamin leitung lamah kumpinu hong pai hi. Hih lai-ah Topa Jesu pen Jonah sang zong lianzaw, Solomon sang zong pilzaw napi in ah mite in um lo hi. Tua ni tawm ni ciang hihte in ah thu hong khen ding hi, ci-in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah mu lai hi hang. Tua manin ah Khristu sungah kong it ute naute, i nuntakna Pasian sungah upna picinna i neih ding. Eite in ah nisim in ah Topa Jesu in ama pumpi, siangtho pumpi, ama pawlpi, ama pumpi tawh, ama thu le la, Pasian kammal tawh hong ompih den ahih manin, hihte tungah Pasian i hong itna, Pasian eite hong ompih tawntung hi cih phawk a, mailamah upna tawh a kalsuan zote i hih kim ciatciat nading in ah hanciam ciat ni, ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.